Видза оланныд, дона ёртъяс! Талун «Изьватас олӧм» программаыскӧд ми мунам Катравож вӧлысьтӧ, кӧн олӧ Светлана Бухарова. Сы помла ме тӧдмалі кык во сайын, кор муніс «Сьылан гӧлӧсъяс» ордйысьӧм, кӧн коліс бӧрйыны тӧдса сьылан кыв, вуджӧдны сійӧ чужан кыв вылӧ да бӧрлы сины. И тайӧ кык во кодь ме мӧда сы дорӧ ветлыны, и талун таыс артмис. Ну, а пока ми сэтчӧ мунам, ме кора тіянтӧ видзӧдны сьылан кывсӧ, кодсӧ сылы лӧсьӧдіс тайӧ ордйысьӧмас. Став менам югыд зэтъясӧ, эшка-мышка, важъя мойдӧс да вичко, топ визлысянас аттьӧны позьӧ мамӧлӧн дона синмас. Тэ киӧдӧ мирас лайӧдін, туйыштін кипӧдӧснад менӧ небда, эз тэнтӧ шонді ме туй вылам, кодӧс любовь ми шуам. Тэ менӧ тӧдны велӧдін, лёксӧ и бурсӧ, кыдз сійӧ оз пасьтась, миян быдӧсыс кӧймӧны. Вера, любовь, надея. Думанам пыр локта ме тэ дорӧ. Вӧйпӧт тэнчӧд ме мамӧсӧ кора, медлана пемыдас ветла коркӧ. Тэ петкӧдан югыд туйсӧ мамӧлӧн сьӧлӧм. Топ стеклаысь быль. Кыссьӧ бур олӧмсӧ миян, ми помлась артасьӧ пыр. Мамӧлӧн сьӧлӧм. Нӧдзӧ, зэдзӧ, зэдзӧ. Кудз меным карны, мед и жуглась сійӧ некор. Мамӧлӧн сьӧлӧм. Тайӧ ми воим ми Катравожӧ. Видза оланныд, Светлана Владимировна. Видза олан, Анастасия. Наконец-то ми ті дорӧ воим, тіян сэтшӧм мича. Кутшӧм ті мича местаын оланныд. Да, миян мича. Ну, мунам, пырам керкаӧ. О, пырам ті. Мамӧлӧн сьӧлӧм, топ стеклаысь быль. Кыссьӧ бур олӧмсӧ миян, ми помлась артасьӧ пыр. Пыр, Анастасия, татчӧ. Татӧн менам кабинетӧ, творческий мастерский. Этажырас менам олӧ лоӧ менам. Ну, ми тайӧ нӧ ми аддзим, мый тіян и стабилизатор выйым, ті сы вылас ставсӧ снимайтанныд? Да, ме сы вылас снимайта. Тайӧ нӧ ми аддзим, мый ті сэтшӧм енбиа морт, и ме тіянтӧ важӧн эг тӧд. И кор ме тіянтӧ медводдзаысь аддзи, кор ті пырӧдчинныд ордйысьӧмас «Сьылан гӧлӧсъяс». Висьталӧ сы помас ещӧ, кудз ті сэтчӧ решитчинныд мунны? Сьылан кылӧн история выйым. Менам ыджыд чойӧлӧн монь, сійӧ клубын рӧбитӧ. И нылы «Сьылан сьӧлӧмъяс» сэтӧн группа. И нылы колис песня, сьылан кыв. Это «Мам лун» дорӧ, чтобы сьыны. И сійӧ меным висьталӧ: «Тэ жӧ керкаын пукалан, гашкӧ, бергӧдан миян?» Ме шуа: «Ой, ме, наверно, ог куж». А сэсся думайта: «А мый нӧ ог куж?» Думайтча: «Вайкӧ, пробуйта. Мамӧкӧд пуксям да и карам, гашкӧ». Мамӧкӧд пуксим, и сідз ӧддьӧн сійӧ песняыс петіс. А сэсся конкурссӧ кор кылі, что лоӧ конкурсыс. И ме думайтча: мамӧ ведь век оз кутчы овны. А ме сылы тайӧ кара, и медлана сійӧ радуйтчас. А кудз сійӧ нравитчис, сійӧ включитан, ага, сійӧ видзӧдӧ, аж прям, ой, люмъялӧ, люмыс петӧ. Вот, мамӧ серти ставсӧ кари. А кудз ті тайӧ нӧ решитчинныд асьныд снимайтны видеосӧ? Ме кудз понимайта, тіян абу сійӧ кӧ сійӧ карны, да? То есть он думайтчы, ой, гашкӧ, менам оз пет, или ӧні уна видео код карӧ, и нылӧн бурджыка петӧ, сы помас ті он думайтчы, да? А мыйлакӧ ог думайтчы. Думайтча, что вот ме мӧда сійӧ карны, и ме сійӧ кара. Но тайӧ нӧ видеоыс, кодсӧ ті мам помла каринныд, тайӧ нӧ ордйысьӧмас, чукӧртіс 20 сюрс видзӧдӧм. Сійӧ жӧ уна. А ме даже ог и тӧд. Он и тӧд? Ог и тӧд. Ме тон видзӧді, да. 20 сюрс, 15 сюрс вӧліс пабликас, кытчӧ тіян та публикуйтісныс, и нӧшта 7000 ті страницаас на, даже унджык, чем 20 000. И уна жӧ бара лайк вӧліс, и комментарий вӧліс тіян. Сыа важно? Да, наверно, абу. Меным важнӧй вӧлі, чтоб мамӧ мелам. Сылы сідз, ме висьтала, сыа видзӧдіс и прямо том ме видзӧдӧ. Вот. А сідз, ме даже эг и тӧд, что сымда лайк сулалӧ. А ӧні ачныд он думайтӧ петкӧдлыны, карны кутшӧмкӧ блог, кытчӧкӧ пырӧдчыны, снимайтны, выкладывайтны? Но мужикӧ это небис, висьталӧ, кутшӧм снимайтны, петкӧдны, а ме ог мӧд. Ог тӧд, ме кара сыа, мый сьӧлӧмӧм усьӧ. Лоӧ, если кыскӧ сэтчӧ, сыа кара. А оз кӧ кыскы, ог кар. Лӧз дзоля мичындик чишъян, лэдӧма пель помысь сюсьыс. Путь колльӧдлім меным кӧсйӧн лӧз чишъян буравитны. И ме кӧ дум, абу тон рӧднӧй, любӧй, тэ да радейтмас, тэ юрыд дорад дзебанас лӧз чишъянтӧ. Светлана Владимировна, ті том пенсионерка. Медся йӧзыс пенсия вылӧ петӧныс, бӧр водзӧ рӧбитӧныс, мыйла ті колинныд рӧбитӧмтӧ? Эз ли вӧв тіян гажтӧм, мый тіян оз ков нин быд лун ветлыны рӧбита вылӧ, а всё-таки керкаса олӧмыс лоис? Но, конечно, медводдзасӧ. Мӧд и асывнас водз паляла, кытчӧкӧ колӧ мунны. А сэсся нимен, сэсся рӧбита керкаын аддзи, кутшӧм компьютер сайын пукӧны, бергӧдны роч кысӧ изватас кӧ вылӧ. И сідз пӧраыс кольӧ. Ки карӧмторъяс кара. Всякӧй быдсямаӧсь. Ті висьталінныд, кор вӧлінныд томӧн, ин сёрнитӧ чужан кыв вылын, а ӧні ставыс бергӧдчис. Висьталӧ, мыйла сэк чужан кыв вылын ин сёрнитӧ? А мыйла ме эг сёрнит? Ставныс ведь роч кылӧн сёрнитісныс. Школаын роч кылӧн, рӧбита вылын, томӧн ме вӧлі, так тоже роч кылӧн. А кытӧн мен сёрнитны? Только керкаын. А керкаын нин колӧ, чтобы кудз дзоля арлыдсянь сёрнитны, да? Ай-мамӧ сёрнитӧныс изватас кылӧн. А важӧн ме помнита, висьталам сылы, нылы: «Ой, лёк кылӧн ин сёрнитӧ, роч кылӧн сёрнитӧ, ми жӧ ог пӧймитӧ». А оказывается, тӧдан мый, юр веж миян сідз устроитӧма. Коркӧ кылім сы кысӧ, а ӧні сыа бӧр воӧ. Сетӧ кутшӧмкӧ совет йӧзлы, код тӧдӧ кысӧ, гӧгӧрвоӧ, но оз сёрнит, кудз восьтыны сёрнитны чужан кыв вылын? Сьӧкыд ведь восьтыны сёрнитны. Сьӧкыд, ме зэй стесняйтчи. Да и кыяс колӧ жӧ правильно висьтавны. Ударение, например, став ударениеыс медводз слог вылӧ усьӧ, да? А ми кучурӧ висьталам. А мыйсӧ ог тӧд, мамӧ дорӧ муна, мамӧ бара меным висьталӧ: «Тэ абу сідз, тэ сідз ин висьтав, ӧтік колӧ висьтавны». А ме висьтала: «А книгаас ме тайӧ ӧні лыдди, сэтӧн сідз гижӧма». А сійӧ висьталӧ: «Мало ли мый книгаас гижӧма. Тэ сідз лыдди, висьтав, кудз ми висьталам». Ті книгаяс Республика Комиысь вайинныд, да? Социальнӧй сеть кузя тӧдмасим, Галина Вячеславовна Сидябских, сыа меным ыстіс книгаяс. А сэсся нӧшта миян выйым Нина Михайловна Егерь, педучилищеын, ӧні колледжын рӧбитӧ. Сэтшӧм бур велӧдысь. И сыа меным орсалӧ. Ми жӧ эг велӧдчы да ог тӧд, кудз гижны, кудз колӧ карны, мый сыа. Вообще сыа зэй орсаліс. Кысысӧ миян сьӧкыд. Абу прӧстӧй. Ме пыр думайтча тайӧ. Висьталан, быд рыт. Это каждый вечер, ме, например, тэнӧ вичча быд рыт. Или рыт быд, весь вечер. Уже ведь смысл меняется. Тані кор ті восьтінныд книга пыр велӧдны кысӧ, кутшӧмкӧ тіян открытие вӧліс? Кор кутши вот куим во, наверно, колис, кутши сійӧ велӧдны, это буква ӧ. глубокий, кык точкаӧн о-сӧ. Сэсся это топ английский и тоже ведь сійӧ тӧдны колӧ, кыдзи пуктыны, а кыдзи оз ков. А сперва вообще эг поймит, мыйла сэтчӧ, сэтчӧ колӧ пуктыны, а ме жӧ кыла ӧтік. А сэсся кызасьны кутчи. И правда ведь, кор, например, слово «тӧдмалам», висьталам. Сэтчӧ о кык точкаӧн колӧ пуктыны, потому что ме сійӧ, ой, Флёка петкӧді. О, тайӧ нӧ ми вӧрын, висьтав, мый ми эстӧн карам, кыдзи ми воим. Анастасия, видзӧдлы, кутшӧм мича ягыс. Тіян и козъяс, и бадь. Ті эстӧн ветланныд и гожӧм кӧнкӧ, и тэ. И вот ысла ветлам татчӧ. Вот эстӧн ми босьтам чедлас. Чедсӧ татӧн босьтам лач вылас. А тіян гӧраяс, пу гӧраяс. Эстӧн уна вотӧс быдмӧ, да? Тіяс выйым, выйым, ага. Кор вотӧса во. А кор абу вотӧса во, и татӧн он аддзы. А кор вотӧс уна, и татӧн уна сійӧ. А турун кӧнкӧ бара жӧ ӧктанныд, да? Бурдӧдан турунсӧ. Бурдӧдан. Ог, абу татӧн. Миян места, рӧдвужлӧн местаыс Бабиковын. Сэтчӧ ми ветлам, иван-чайсӧ босьтам. Сэтысь. Сійӧ ставсӧ жӧ асьныд каран, да? Да. Косьтам да. Сэсся юам чайсӧ, иван-чайысь. Кутшӧм эстӧн мича вӧрыс. Вӧрыс зэв мича. Видзӧдлы, ниа кутшӧм. Тіян кык ниа сулалӧныс. Тіян. А козъясыс кутшӧм мича. Кыкӧн быдмӧныс. Век нин ті нин ветланныд ужӧн вӧр кузя? Или кор бара пенсия вылӧ мунінныд, сэки кадыс петіс? Кадыс петіс, да, кор пенсия вылӧ муні. А сэк рӧбитал код, ӧтік выходной, кытчӧ мунан? Ну, даже если кӧ кык, сэсся садикын рӧбиті. Всё равно керка рӧбита ведь уна. Вот. А видзӧдлы, небесаыс кутшӧм. Ну, забыль бур, мича. Бур. Небесаыс нин висьталӧ, что тулыс локтӧ. Эта гӧра вылас песня сьыланкысӧ, мамелӧн сьӧлӧм ме сьылі, татӧн сулалі. Мыйла именно эти местасӧ бӧрйинныд? А сэтшӧм мича татӧн. Видзӧдлы, кутшӧм. И козъяс сулалӧныс, и кыдзъяс. Мича татӧн. Сэтысь и бӧрйи этӧ местасӧ. Кор кӧнкӧ мудзанныд керка олӧмсьыс, эстӧн воланныд да шойччанныд. Дак тӧд нин. Ягын пыр шойччан. Позьӧ висьтавны, ті яг морт, ті быдминныд ягын, и сійӧ сетӧ тіян вынсӧ. Да, вот ягыс вынсӧ точно сетӧ. А кыдз часто ветланныд лямпаӧн? Лямпа, ну, кор погода бур, сэк ветлам. А сідзсӧ абу быд лун ведь. Ме тэ коли. Кыпӧдчы. Всё. Но ме рӧдитчи татӧн, менам олан нин Катравожысь, некытчӧ эг и мунлы, татӧн и рӧдитчи, рӧбиті, велӧдчи. Ме кор педучилище закончиті, ӧшті, менӧ ыстісныс Ямальский районӧ, село Ярсале. Сэтӧн ме ӧтчыдик рӧбиті, а сэсся айӧ корӧ лок, а сэсся менам челядь лоис да, айӧ корӧ лок, татӧн кокньыджык ло, ӧтлаын кор лоам, он кутшӧм. И ме бӧр вои. И сэтысянь татӧн и ола. А кытчӧ муна? Кытӧн ме кола? Только татӧн. 11 во ме садикын сперва рӧбиті, кор вои татчӧ нин педучилище бӧр. Сэсся 17 во, наверно, рӧбиті интернатын. Веськӧдысьӧн сэтӧн вӧлі, наверно, 7 во. А сэсся бара садикӧ. 3 во бара сэтӧн, перед тем, как мунны пенсия вылӧ. Ой, челядьяскӧд бур рӧбитны. Ті пенсия вылӧ петінныд, нимӧкодь арлыдныд воис, да, сэтчӧ? Ну да, арлыдӧ воис, но мыйла ме муні, гашкӧ, и кольччи бы, нӧшта рӧбиті. Менам сэтшӧм челядьяс бур вӧлісныс. А муні, Кокъясӧс зэй кутчисны висьны, а сэн челядьяскӧд ведь колӧ улӧ-вылӧ тока пышйӧны, берговӧны. И муні, кутчи керкаын пукавны. Мый ті бӧръянныд, ветлыны вӧрӧ вотӧсӧсьны или ваын кыйны чери? Ну, наверно, и мӧдсӧ, и мӧдсӧ. И вотӧсла ветлам. Тоже нравитчӧ. Радейта ветлыны. И чери кыйны. Мунам и удочкаӧн, и сеткаасям. Но, Светлана Владимировна, висьтав, код тайӧ ныяс? Тайӧ менам ыджыд чойлӧн нучкаясыс, Василиса и Катерина. Ме тӧда, мый ті нійӧ велӧданныд коми кывсӧ велӧдны, сьыланныд ныкӧд сьыланкывъяс, и кудз вообще сідз петіс, мый нія воссисны изьватас культураас пырӧдчыны? Ну, кудз воссис. Ӧтік конкурсӧ кутчи нійӧ кыскыны, мӧд конкурсӧ, и сідз ныяслы нравитчӧ, ага. Радейтӧныс сы кынас сёрнитны. Ме аддзи тайӧ нылӧн сэтшӧм мича изьватас паськӧм, код нійӧ вурис, кытысь на нылӧн? А миян вӧлі чет Матрёна Егоровна Вакуева. Татӧн. Катравожса сыа. И сыа вот ставнымсӧ пасьтӧдіс. Ме тӧда, мый ті лӧсьӧдінныд миян кутшӧмкӧ сьыланкыв. Вайте ми кызам тіян тэча. Ага, ӧні ми пасьтасям. Кудз колӧ. А кудз ныяслы сэтчӧ кыліс, ведь сэтӧн миян зэй сьӧкыд кывъяс выйымӧсь. А ме тӧданныд мый, ме эча дзоля-дзоля хитрость кара. Ме роч кылӧн гижа, но ми кынумъяс, изьватас кынумсӧ, сідз кудз роч кылӧн сыа висьтасьӧ. А ми ӧні Катеринакӧд сьылам сьыланкыв, кутшӧм? Уна блин? Ага. Давай, уна блин ме пӧжала. Давайте. Сьылам. Уна блин ме пӧжала, гӧсьтъясӧс ме корала, волы гӧсьтъяс миянӧ, дзижган пым блин вылӧ, волы гӧсьтъяс миянӧ, дзижган пым блин вылӧ. Ӧшинь улас чышкала, гӧрдка вёрыс вольсала, волы гӧсьтъяс миянӧ, дзижган пым блин вылӧ, волы гӧсьтъяс миянӧ, дзижган пым блин вылӧ. Пызан вылын самӧвар, гӧсьтъясыслӧн сёрнигар, волы гӧсьтъяс миянӧ, дзижган пым блин вылӧ, волы гӧсьтъяс миянӧ, дзижган пым блин вылӧ. Миян праздник гажатан, кытшын вайӧ йӧктыштам, волы гӧсьтъяс миянӧ, дзижган пым блин вылӧ, волы гӧсьтъяс миянӧ, дзижган пым блин вылӧ. Давай, Василиса, кывбур висьтав. Кор усьӧ лым. Михаил Елькин. Кор усьӧ лым и чужин муӧ югдӧ, лым вылас быдӧн крем пасйӧ пуктӧ, быд лоӧ лоис. Баччӧс петас кӧч, кузь пильт, эчӧ след оз коль. Оз мыд и гажтчыны, дурны. Быть пожӧм кослун крем пасйӧ урным. Як бырсӧ лымйӧ крем пасйӧ тар, кутісны вунӧдны лӧнь да шоныд ар. Чик зверьӧс сёйтӧг, ветлӧг, войсӧ коли, да туяс бӧрыс коли нёльӧн, нёльӧн. Ми лунтыръясӧ керкаын ог жӧ ло, сідз ылӧ-вылӧ кыскӧ менӧ ло. И быттьӧ тэ ме удивить и яг, да чужи муыс крем пасйӧ тшӧтш. Василиса, вот ты рассказала стихотворение на коми языке. Как Светлана Владимировна проводит с тобой уроки, как она с тобой учит стихотворение? Это легко. Я прихожу к тёте Свете, и мы можем с ней сидеть на диване и повторять их. Честно, если зырянский, тогда зырянский язык — это очень красивый язык, его очень легко учить, и одежда тоже очень красивая. Небесаыс ыджыд глазӧ, ме чужи, шонді зарни югним вай. Кӧнкӧ такӧд сэтшӧмсӧ корсьны, мед тшасӧ эбӧсыс аддзыны. Небесаыс ыджыд глазӧ, ме чужи, шонді зарни югним вай. Кӧнкӧ такӧд сэтшӧмсӧ корсьны, мед тшасӧ эбӧсыс аддзыны. Небытлас, небытлас, ме чунджи и шонді зарни югыдным вай. Кудмия тагыда сэтшӧмсӧ корсьны, сэтшӧмсӧ эбӧсыс аддзыны. Висьтав эськӧ ас ай-мам помлась, ас рӧдвуж помлась, кытысь найӧ воисныс, кор омӧльтчисныс эстӧн Катравожын. Ай менам воис Коми Республикаысь, Ижмаысь, Ижемский район, село Мохча, сэтысь петіс. А маме, ме сідз думайта, что сыа татысянь, Кӧрдорса, сыа Изва-Яран. Ме нӧшта мӧді юасьны айныд помлась. А кудз сыа эсті воис, мыля сылӧн ай-мамныс эсті воисныс? Ой, ме даже ог и тӧд. Кодлысь юасян? Воисныс да и воисныс. Наверно, пастбищаяс татӧн бурджык вӧлісныс, на Кӧрдорсаяс. На вообще кӧрсӧ кутісныс, а ӧтнаныс эз ветлыныс. На купечьяс вӧлісныс. Озыр мортъяс. Татчӧ воисныс и Овдорскын обоснуйтчисныс. Сыа, дедӧ менам вӧліс рӧдсьыс Лы ли мый ли, а сылӧн бабаыс менам Татьяна бабе, сыа бара Фурлет. Вот кык рӧд объединитчис. И менам айко петіс. Чегыр, ме висьтала, Лы, дедӧ Чегыр, Чегыр рӧд. А бабныд? А бабе Фурлет рӧдысь. А Фурлетса мый? А ог тӧд. Тоже ог тӧд. Ми сідз думайтчам, гашкӧ, зэй фуркайтісныс. Ныра, гашкӧ, вӧлісныс кутшӧмкӧ. Ог тӧд, мый сыа сэтшӧм Фурлет. Даже интернетӧ забивайті сэтшӧм словоыс, чтоб некытӧн, некытӧн эг аддзы. Мый сыа сэтшӧм. А тайӧ ті и спортсменка, ме тайӧ аддзылі тіян страница выланыд фотографияяс, кӧн ті кубок кианыд кутанныд. Висьталӧй час ті помлась. Сыа кубокыс абу менам ведь. Командаын. Ми кубоксӧ босьтім. Пенсионерский команда миян. Хайроко. И ми это участвуйтім. Школаӧ волісныс районсьыс. Ну, между всех организаций проводили. И вот ми первое местосӧ босьтім. Мый сэн коліс карны, мед аддзылім, и колӧ нажимайтчыны, и пресс. Да, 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 и лыйлыны, и ставсӧ коліс карны. Лыйсим, и пресс качайтім. Нӧшта и пышйим. 2 километра, ме вообще мыйди, думайті, уся, всё. Но ті сэтчӧ пырӧдчанныд, тіян лӧсялӧ сэтшӧм олӧмыс, да? Ну да, а мый пуссӧ пукавны керкаын. Или телевизор видзӧдны. Пуссӧ это, фильмъяссӧ. Мый сыысь бур? Дзоньвидзаысь оз, сыысь оз лок. А сідз. Активнӧй олӧмыс. Бурджык. И ті чериясьны кӧнкӧ ветланныд бара жӧ? Да, и чериясьны ветлам. Сетка пуктам. Особенно виччам, кор иыс мунас. И первой медводз черисӧ кыям. Ох, кутшӧм сыа чӧскыд. Ой. Хоть дзоля, хоть ыджыд, хоть кутшӧм. Светлана Владимировна, тайӧ нӧ ме аддза, ті лӧсьӧдінныд миян сэтшӧм озыр, чӧскыд пызан, висьталӧй сы помлась сэтчӧ, мый ті эсті пӧжалінныд, мый пуинныд. Тӧданныд мый, менам маме важӧн сідз висьталіс: кор гӧсьтъяс локтӧныс, ставсӧ, мый выйым тэнад, пызан вылӧ кыпӧд. Тайӧ нӧ шаньга, рысся да мырпома. Тайӧ нӧ яя пирожокъяс, тайӧ нӧ варенье сьӧд сетырысь, тайӧ нӧ пӧк пыжъянысь, тайӧ нӧ кисель, а тайӧ жаритӧма налим. Ну, тайӧ нырпом, блинтор, няньтор, ва вотӧса, кампет, сэтшӧм мый. Этійӧ ставыс, мый быдмӧ, мый позьӧ чукӧртны, кыйны этійӧ муясын, наверно, да? Да, ставыс миян. Кӧр яй, нырпомыс, тайӧ нӧ Салехардса творог. Код тіянтӧ велӧдіс пусьыны? Вот миянтӧ тӧднин маме велӧдіс. Но маме бара сідз велӧдіс. Эз висьтав, Ӧтік кар, ӧтік кар, ӧтік кар. А мамӧ висьталӧ: мӧдан кӧ велӧдчыны, видзӧд. Вот, видзӧдім, и сідз жӧ карим, кыдз сійӧ карӧ. Кор ті вот воссинныд пусьыны? Мыйта мар тіян вӧліс? Ой, ме, наверно, ыджыд нин вӧлі. Потому что миян мамӧ пыр ставсӧ пуис, и айко пусис, бура пусис. И эз ков велӧдчыны, а сэсся ыджыд лоим, кудз. Кор ковмис аслыныд, наверно, пӧжасьны, сэки воссин пӧжасьны. Да. Тайӧ нин ме мӧда висьтавны миян видзӧдысьяслы. Обычно висьталӧныс, мый мед абу чӧскыд сёян, сійӧ холодец, кисель. Кисель. Кисель, ага. Но мыйта ме сёйи кисель, чомйын и керкаса йӧзлӧн, код олӧ эстӧн, сійӧ пыр чӧскыд. Кыдз ті сійӧ пуанныд? А та мамӧ велӧдіс. Сійӧ сідз прямо, это, ме даже гижи рецептсӧ. И сэтшӧм ӧтчыдджык сборничок кари. Видзӧді, мамӧ ыджыд кастрюля босьтӧ, кисьтӧ сэтчӧ ва. И обязательно сійӧ мыйлакӧ 8 литров кастрюлясӧ. И нёль кок пуктӧ. И всё, не мудрӧн рецептыс. Пуан, пуан, пуан. Солалан. Перец пуктан, чеснок пуктан. И всё, и пусис. Сэсся бӧръян лысӧ. И ті винад висьталанныд, мый чай чашкаяс абу простӧйӧсь, да? Да, чашкаяс мамӧлӧн сервис. И ыджыд сервисысь колис тайӧ куим чашка. И ме сійӧ пукті пызан вылӧ. Чтобы мамӧ тоже топ микед на пукалӧ пызан сайын. Миян зрительяс, конечно, аддзӧныс, кудз эстӧн мича, но кудз эстӧн чӧскыд. Мен зэв жаль, мый камераыс чӧсторсӧ да оз петкӧдлы. Так что всё, ми восьтам сійӧс ставсӧ сёйны. Дона ёртъяс, тайӧ нин миян и эштіс «Катравож» волӧмыс. Ми эстӧн аддзисим сэтшӧм мича изьватас анькӧд Светлана Владимировна. Светлана Владимировна миян зэв сяма и уна мый карӧ, уна мыйӧн вӧдитчӧ, и ми нин сёрнитім, мый ме арнас ті дорӧ нин вола, и ми карам ӧтик веж дельный. Пока ог кутшӧм висьтавны, мый ми кутшӧм карны, вот арнас и аддзанныд. Зэв ыджыд спасибо, мый ме ті дорӧ нин волі, и надеюсь, мый нӧшта вола. Ой, тіян спасибо, мый волін. А тон кежлӧ, дона ёртъяс, тайӧ ставыс. Ме кӧсъя тіян став бурсӧ. Аддзысьлытӧдз. Аддзысьлытӧдз.